Hai nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksotaia. Degimina skangni Atchurambini salja chanako da·o na·simangna skie on·angna gita sienga. Na·simang skangni Atchurambirang maidake saljako chanachim ma·sikujawamo. Da·oni bi·sarangde ma·sijawa. Abanoba na·songko saobarang sing·na nanggenchim ong·ode, skangni Atchurambira saljako maidake chana. Asol A·chik ku·sikmo maidake chanachim ma·sirangna sikgenchim ong·ode video-ko bon·e nibo, da·o na·simangna joljol screen-o anga seemingna mesokangen, nie ra·angchengna. Sombal samitcho, sombal samitcho, mongolbal griso, mongolbal griso, budbal abiso, budbal abiso, bristibal aiso, bristibal aiso, skrobal michobal, skrobal michobal. Sonibal naringro, sonibal naringro. Robibal chigicho, robibal chigicho. Samitcho, griso, abiso, aiso, michobal, naringro, chigicho. Samitcho, griso, abiso, aiso, michobal, naringro, chigicho. Ian dake chana salkomo, anti gimikko salko indake dake chana. Da·ode jako chanako niangskana, jako maidake mingachim. January roro, February dongro, March galmak. January roro, February dongro, March galmak. April migi, May kilgi, June badoni. April migi, May kilgi, June badoni. July wasosi, August sampang, September micha. July wasosi, August sampang, September micha. October wanma, November jabilsi, December silginchi. October wanma, November jabilsi, December silginchi. Indakesa chanamo. Da·ode nibo. Ia. Roro dongro galmak migi kilgi badoni wasosi sampang micha wanma jabilsi silginchi. Roro dongro galmak migi kilgi badoni wasosi sampang micha wanma jabilsi silginchi. Da·ode na·simang chu·gimik video-ko nikangna gita man·aha. Ian skangni Atchurambide indake salko chana, sal jakode indakesa isapa, indakesa chana. Da·oni A·chik chadambirangde, bi·sarangde jako maidake mingachim ma·sijawajokmo. Iani giminsa anga na·simangna iako kan·dike mesokataia, nisoenggipa sakantikon mitela.